Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí aijja ei kissú agi goi Rohingya zoruri hóbor loiyóre. Malaysiar mazé Rohingya báiyain zará asé, ítarar babote kissú añára saiyum. Malaysiar mazé Rohingya bái beradar zará asé, hítara ehón becá-becí sintat ar dhorot asé de yíano zani fara giyé. Ar Malaysiar pablike óite ar sórkare óite taráre becá-becí ottesar gorédde yíano becá-becí dahá zar. Rohingya ítara ódode manúic hísabe manúic loiyóre milamici gorí solafira goríbolla saá, ar oinno báiyaindóttu dec asé, ar Rohingya báiyaindóttu honó dec nái de yíanolla bóli Rohingya zeto heto bicí hótorat fori zargói de yíano dahá zar. Malaysiattún Rohingya ókkol dóriyóre Anwar Ibrahimor matahate héndilla Bormár mazé dibo hoiyé de héndilla yó hóbor mozin zana giyé. Ar zará niki Bormár hókkor dhái ar hókkolla wottónolla gúredde héndilla hodún Rohingya zati báiyaindór fokkóttun hítara hoitó saádde, e Rohingya iínoré zodi Bormár mazé doódde óile Rohingya iín becá-becí hótorat fori zaibói de yíano hoiyé. Ar hítararé Bormát nodiyóre hítararé ódode Malaysiar mazé sefti sikiuriti hísabe rakónnan bicí zoruri óibo bóli hoiyóre hókkor dháiye hoiyé mozin zana giyé. Ar Rohingya ókkolóre Malaysiar mazé becá-becí zai zulum gorónor zoriya ar sára duniyair maincé ar UNHCR or fokkóttun bicí báfa sinta gorédde yíano zani fara giyé. Ar ehónor age 100 foijjonto Rohingya Malaysiar Kuala Lumpuror mazé Rohingya iín zikká zaibou zouk din bodin zulumot ar ottesarot kella fori zargói bóli hoiyóre héndilla sára duniyair maincé bicí báfa sinta gorédde héndilla yó zana zar. Malaysiar mazé Rohingya ókkol becá-becí zaiyóre assóro loito de yíano zani fara zar. Malaysia dec ziyán asé yían ódode musolman kantri hísabe héndilla Rohingya musolman ókkol bicí besáhara ónor karone, decór mazé tíyai nofarónor karone héndilla Malaysia musolman ractor hísabe Malaysiar mazé zai assóro loiyé de yíano zani fara giyé. E harone musolman ódode musolman bái bái bóli hoiyóre assóro loibolla tará héçe giyé de héçe becá-becí dhoilla bedhoilla has kormor zoriya héndilla Rohingyar uore becá-becí héndilla musibot ókkol foijjé goi de yíano zani fara giyé. Hás gorí Rohingya zará asé hítara maa baf sára manúic noó, hítarattún maayó asé, bafó asé, don dolot biyaggún asé, ekmotoro bicí zai zulumot fori zargói de sirif ekmotoro decót zoriya, ekmotoro decót zoriya hítara becá-becí zai zulumot fori zargói de yíano zani fara zar. Onorá fottí uggúa Rohingya bái beradar zará asó, onorá biyaggún miliyóre ekota ói, ek dhoilla ói, honó decót nozaiyum bóli hoiyóre héndilla Bormár mazé añárár hókkolla, añárár wotónolla zaiyum bóli hoiyóre onorá hókkor abas tuló, onorá hókkor abas tuló, incáalla añára zodi hókkor abas tulí de óile añárár dec, añárár hók, añárár wotón añára faiyum, incáalla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.